Welcome back to the YouTube channel. My cameras, bas apa to leo pa 19 to Vladimir Putin afika ku dziko la China kumene ndithu iwowa akukambirana zinthu zingapo mwanso pakapanga kusainira madilo angapo. Remember kuti akulu amenewa ulendo umene ndi wachi number 25 ulendo wachi number 25 anthu amene waletu ndi anthu onena kuti simungayambese zochitika zawo iwowa. So ukwamapitapita ndithu more often amapitapita yeah. So before asananyamuke ndithu anayankhulanso aputiniwo kuti zoti yang'anani history kaye choyambirira mudziwe za ubale wathu ife ndi China, how deep it is. So kumene kundithu chimodzimodzi analandiridwanso ndi anyamata vice president ndi anthu ena, right? Ndikwawo komwe, ndikwawo, don't worry about ndikwawo. Anyway, so komanso anakambaso okay kusina kumene kuku nkhani yake zimunakambira kwambiri zokhuzana ndi za trade, za business, energy, zonse zokhuzana ndi kaya mafuta achani zambirimbiri zipite kubeku akhale akukambirana and ma-agreement ma-deal kukhala kusainana kuti makamaka mmene amapangira nthawi zonse. So yeah, ndithu ndi anthu oti omvana ndithu nthawi zonse and akhala ku 2 days just like Trump mmene akhalira and kwinako ndithu tikufotokozerani kuti makamaka zikukhala bwanji nanga akambirana zotani nanga ndi madilo angati amene iwo ndithu sainirana. Muthathu kuonanso kuti nature ya nature nature ya Xi president wa dziko la China ite kuoneka kuti aya nature amachita kusala wakati lisangalala apa apapati different apa mesaya ndi ajawa umenya kuposa aliyesa pa dziko lapasacha amadzifira kwambiri. So kumana akakhala ndi Putin ubale wawo wakuti ndi ubale ndithu wa strong kwambiri. Komanso kwina afuna adziwenso makamaka zimene Trump makamaka amaza nena kumene kuku. So akamufotokozera aonaso kuti okay kuti nkhani yake akapeja kulikapeja amatimo okay papa mtaina amene ndizoba kwambiri. Yeah, so guys nkhani ndimeneyo tipitiliza nthu kupasani ma update amene kwinako kukhalire. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. Потому что мы ответили после рабочего дня, а здесь приходится в начале. 那一次呢，可能我还是破例喝的最多的一次主持人。В тот раз я думаю, что я больше всех раз выпил водки. 每次都是干杯。 Никогда не выпил столько много водки. Ограничимся глотком шампанского. Я желаю вам самого доброго. Всей нашей команды. Да я могу сказать от всей страны, потому что много очень делают. 来做那个饼，俄罗斯的薄饼。 тогда自己做啊？ Заливаем. Сюда. Может, еще давай, нет? Масло пачка. Ждем. У вас такой аккуратный блин получился, а у меня 这个饼特别漂亮啊，很远，好远。圆一点，我这圆一点。 лапы так Да, у меня хрумкий. 2 секунды. Все, теперь можно хватить. 这你示范一下怎么加这个。 Ну давай начнем с этого. Так вот ложечкой беленькой подокрыть. 白色的勺子那个加黑鱼子酱。 鱼子酱，那不那边不一样。 就是鱼的品种不一样。哎，这个
是什么酒啊？А это вот